anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ. Tơlơi anŭn hrơi anai kơmơi hmâo mơnit mông, tơm biă kiăng mơtă mơtăn tơlơi ră ruai. Brơi kơ tŭm klum tar ƀar lŏn ala thâo lĕ ƀuh klă kơ tơlơi hơdip kơ ta grăp rĭm mông, yua dah ta aka ƀu thâo ƀuh ôh. Hiư̆m ƀơi kơ bruă, hiư̆m ƀơi kơ tơlơi gum gôp, hiư̆m ƀơi kơ Yuan ngă mơneč kơ ta mơ̆ng pă ñu kơbiă rai, Yuan kiăng kơ ta plư kơ ta. Anŭn yơh, mông anai, mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ah, mơi hơ̆k mơak đĭ ih sem lăng. Anai ñu abih bang mông anai, tơ ih mơ̆ng ñrăng pral mơ̆ hă, đa hmâo tơlơi rơngot, đa hmâo tơlơi hning, tơlơi hơdip mơnuih ta met wa ah. Samơ̆ abih bang bruă ƀing ih anăm ƀlơ̆ng bơngăt rơgao đơ̆ng tơlơi phiăn ôh. Brơi ih thâo krăn, Ơi Adai hmâo brơi djru laih ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Hmâo pran jua, huă ruă kơtuăm, hmâo đa lĕ hmâo kơnăm ƀơ̆ng huă grăp hrơi, đa lĕ pran jua jơhul, đa lĕ tơlơi đuaĭ hyu, tui hyu pơdih, hyu pơnê. Anŭn tơlơi ta bơni kơ Ơi Adai, abih bang bruă lŏn ala anai Ơi Adai sa lu či brơi ta hmâo tơlơi ñrăng pral. Tui ƀing ruă duăm, abih bang hăng tơlơi ta sang anŏ jing ñrăng pral, ta thâo juh lum, thâo gum gôp, thâo pơdjru, anai rai dăng ta pô. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn pơi, met wa ah, mơi hmâo mơta kơt ôh. Juh lum tơ ih, laih tơ djru tơ ih, mơi kơnơ̆ng hmâo tơlơi pơhiăp, mơtă mơtăn. Tơm djơ̆ ƀing ih mă, tơm pơgăl ƀing ih lui, kơ abih bang bruă hơdră mơi pơhiăp. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi pơhiăp mơi anai lĕ djơ̆ abih bang met wa ah. Hmâo mơ̆ đa hiăp rơgao, đa hiăp ƀu djăp ôh, đa hiăp kơƀah hĭ, ƀu tôm ôh, hlâo pơjưh mông hĭ. Anŭn kâo khăp pap abih bang met wa, ană tring Dega ta, ƀing ih sem lăng hlâo kơ mơi kơčưm anai, mơi mơtă mơtăn tơlơi rơtlê. Mrô sa lĕ lu kơmơi hmư̆, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ, đa lĕ kơnơ̆ng yua dah ră anai lĕ ta đuaĭ yua hăng tơlơi đaŏ, ta đuaĭ yua hăng tơlơi lŏn ala, ta đuaĭ kiăng kiă kriê kual lŏn ala pô hơjăn. Anŭn tơlơi kiă kual hơjăn anai met wa ƀu hmâo mơ̆n ôh. Ta khŏm găn tơlơi kơnăp lu. Anŭn kah ta dưi. Tơdah ta ƀu găn ôh tơlơi kơnăp, ƀu ƀuh ôh tơlơi gleh, ƀu hmâo ôh tơlơi rŭng, tơlơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ ta ngă bruă ƀuôn sang ôh. Ih lăng sa čô mơnuih ñu hmâo bưp ôh tơlơi kơnăp ñu rai pơ Thái anai nao pơ Mi, ăt ñu glĕ mơ̆n. Yua hơget lĕ, mơ̆ng ñu ƀu hmâo tơlơi kơnăp ôh jing. Tui anŭn ñu glĕ, ñu ƀu ƀuh ôh. Tui kơ ruă ruai lu ataih ƀiă tui mă kơlual, anăn ñu mă kơlual anăn mơnă ñu, anăn ñu khŏ, rơmah khŏ anŭn. Ih ƀuh laih. Rai mơ̆ng tơpơngư ta dih rai pơđuaĭ pơ Thái anai lĕ hiư̆m pă đuaĭ kiă tơ kơ arăng. Arăng hmâo ngă sat hmâo krư̆ hmâo čăm piêng kơ ñu ôh. Arăng taih ñu tal sa, tal dua. Ñu đuaĭ samơ̆ truh pơ anai hiư̆m pă. Ñu mĭn lĕ plĕ tơlơi mơluh, tơlơi kơnuk kơna plư glĕ wĕ. Mơi djru dram gơnam, mơi hmâo ngă sat ôh. Nhà nước khoan hồng ñu lĕ ih ƀuh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ayŏng adơi ƀuôn sang, nhà nước khoan hồng mơ̆. Anŭn yơh ră anai mă dơ̆ng krư̆ dơ̆ng 13 thŭn. Ih ƀuh yơh. Yua pă anŭn yua ñu ƀu kơnang ôh kơ ñu pô, ñu kơnang kơ arăng. Laih dơ̆ng tơlơi kơnăp anŭn ta ƀu ƀuh ôh, ta ih kơnăp, ih bưp tơlơi kơnăp anŭn tơm ih ƀu kiăng glĕ ta. Kiăng bruă kơ ih glĕ. Bơ kơ bruă lŏn čar met wa ah, bruă lŏn čar ih khŏm ngă kơ ih hmâo. Bruă tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n, ƀu djơ̆ ta đaŏ đơi kơ pô dih đaŏ pơ anai, ta đaŏ kiăng kual hơjăn. Kiăng kiă kriê ta pô ta hmâo phŭn akha, anŭn kah ta thâo yap. Anŭn kiăng hmâo phŭn akha pơ biă, tơbiă mơ̆ng tơlơi ta gum gôp met wa. Anŭn kâo hmư̆ lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta pă čar rơngiao dih. Lu sang jơnum sa čô mục sư đa klâo pă boh sang jơnum, đa duarơpăn boh sang jơnum yơh. Kơ tơlơi gum gôp anŭn. Samơ̆ tơlơi gum gôp anŭn lĕ, ră anai ñu yap ka ƀu hmâo tổng liên hội ôh. Yua hơget lĕ ta ka ƀu hmâo tổng liên hội, yua tơbiă mơ̆ng ta pô ka ƀu hmâo tơlơi gum gôp met wa. Anŭn arăng tơña ta dah ră mĭn pơñen mơ̆ tổng liên hội hơget tơ yua. Tổng liên hội anŭn jing atur ih hmâo phŭn akha kual ih hơjăn. Ih arăng brơi tổng liên hội yơh. Mơ̆ng tổng liên hội hơget, hră xuất bản, Yuan lĕ hră xuất bản, ta lĕ hră pơhiăp Ơi Adai tơbiă mơ̆ng sang jơnum yơh. Tui ră anai sang jơnum, ơi khua ta hmâo ngă hmâo hlâo dih anŭn sang ƀing pôl ană čư̆ dih anŭn. Ñu hmâo gum gôp prăk blơi sang anŭn lĕ hmâo tloh sang laih. Samơ̆ pơ ngă pơhiăp Ơi Adai hiư̆m pă, ta tơbiă hră pơhiăp Ơi Adai. Tơbiă kơđuh ñu anŭn, ƀu djơ̆ tơbiă pơhiăp Ơi Adai ta ƀu thâo plih ôh. Ha sa đôč Mi, Prăng, Yuan, djăp čar. pơhiăp Ơi Adai sa đôč yơh. Samơ̆ hă anai arăng yơh, arăng kơnăl ƀơi kơđuh ñu anŭn. Ñu iâu ƀơi kơđuh tui ñu. Tui Hà Nội anai ñu iâu xuất bản mơ̆ng Hà Nội. Hà Nội anai xuất bản mơ̆ng Hà Nội. Mỹ ñu xuất bản mơ̆ng Mỹ mơ̆n, Trung Quốc ñu xuất bản Trung Quốc mơ̆n. Hồng Kông ñu xuất bản hră mơ̆ng Hồng Kông mơ̆n, Campuchia ñu khŏm xuất bản ƀơi Campuchia mơ̆n, yua hơget lĕ ñu hmâo tổng liên hội kơ ñu pô. Pơ mơnuih ƀôn sang ta yua kơ ta ƀu thâo ngă, ƀu djơ̆ ƀu thâo ngă ôh, ta ka ƀu hmâo tơlơi gum gôp mĕt wa. Anŭn tổng liên hội kiăng hmâo laih hră anai hơget ñu nao, ñu nao tơlơi gum gôp prăk kông ngăn anŭn ta mĕ djru kơ ană ƀôn sang, ƀing ƀun ƀin tơnap tap. Anŭn ta thâo tổng liên hội anai ƀu hmâo ta, ƀu hmâo tổng liên hội yơh. Ta nao pơ Mi, ta tŏh brơi kơ Mi. Ta nao sang jơnum Yuan, ta tŏh brơi kơ Yuan, brơi Yuan sel yơh kơ. Ta pô hmâo hơget ôh mĕt wa. Sĕ ta nao pơyơr pơ arăng. Ta lĕ ta thâo ih tơlơi đaŏ, săp ta đaŏ lĕ, đaŏ lĕ pran drơi jăn ta, hăng bơngăt ta pơ Ơi Adai. Anŭn yơh. Pơ kơ bruă mă ta kuah tlam mông, đaŏ pơyơr, anai dih kơ ta kiăng nao. Ñu pơyơr anŭn lĕ kông ngăn, anŭn lĕ pô djă, anŭn lĕ ñu thâo yơh, chỉ trích ñu kah pha pô. Djru ƀing mục sư anai. Djru tơlơi hrăm ar anai. Djru kơ tơlơi čah lŏn čar ta pô, djru kơ tơlơi blơi dram gơnam amăng sang jơnum lŏm ta. Đaŏ pơyơr ƀing ƀun ƀin, ƀing gleh glan anŭn, prăk anŭn yơh. Pơ hơnai anŭn ta hĭ ta hmâo prăk. Ta hmâo tổng liên hội ta jing hmâo gôp ôh jing. Prăk tơm anŭn tơm anai jing či ñanh ñu đuaĭ abih pơ Yuan dih yơh. Akŏ ñu Yuan lĕ. Việt Nam kơ kaĭ mơ̆n, pơ Mi dih mơsĕ mơ̆n. Huĭ kơ mơi lĕ ka ƀu djơ̆ ih pơñen lăm mĕt wa, ih ƀôn sang ah. Tui anŭn. Yua mơsĕ tui anŭn mơ̆ kơ tơlơi mơi mơtă mơtăn tơlơi yơh lĕ, tơm djơ̆ anŭn ƀing ih mơ̆ gơ̆, tơm ƀu djơ̆ ôh ka ƀu găl ôh anŭn kơ ih pơñen glaĭ. Mơi tui kơ mơi ƀuh, mơi thâo hơdră. Ta tơmă bruă ta anai mơsĕ anŭn. Ta lăng ơh kơm ngă, đa hmâo mơnuih lĕ, kơm ngă ta đaŏ kơ đaŏ ih ta. Bruă arăng ih arăng ta kơ đaŏ đôč. Ƀu djơ̆. Đaŏ lĕ khŏm ta khŏm thâo hluh jơlan đaŏ. Đaŏ pă jơlan ƀơi ñu pia anai. Ñu iâu tôn giáo với chính trị. Ñu pă anai pia tôn giáo với chính trị anŭn. Ƀing tôn giáo lĕ ñu dưi mă bruă pơhiăp Ơi Adai. Ñu dưi ngă bruă kơ kual kual hơjăn, kual kơ čar. Ih ƀuh lăp čar kơ čar Mi, kâo ruai hơ čar arăng kơ taih đơi. Ruai mơ̆ng čar Mi wơ̆t. Tổng thống ƀơi đĭ ñu gơ̆t ñu kơdưh, ñu kơdưh pơhiăp Ơi Adai. Ñu iâu hiến pháp ñu kơdưh ƀơi anŭn tơngan ñu. Ƀơi pơhiăp Ơi Adai ta thâo anai mĕt wa. Pơhiăp Ơi Adai lĕ ƀu dưi hưp ham anai. Khŏm thâo kơmpŭ anai, thâo kiă kriê kual, thâo kiă kriê kual ană ƀôn sang anai. Thâo pơlir tơdruă anai, thâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ pô anai. Ih ƀuh yơh. Anŭn čar Mi ñu hmâo kơdưh tơlơi ñu iâu hiến pháp ñu. Samơ̆ kơnuk kơna Yuan hiư̆m pă, ñu mă tơlơi phiăn ñu anŭn hiến pháp ñu anŭn tăm ñu kơdưh. Hiến pháp ñu anŭn ñu dưm, hlơi soh tơlơi phiăn ñu mă krư̆. Laih dơ̆ng ñu lĕ xây dựng kơ ană ƀôn sang, djru ană ƀôn sang bah kơ ih hiăp. Amăng hiến pháp ñu, ñu ngă ƀu ngă tui tui anŭn ôh. Pơ kơ čar arăng hiư̆m pă, arăng thực hiện tui kơ bruă arăng kơmŭ, arăng dưm Ơi Adai hlâo. Abih bang bruă hơget, bruă anet, bruă prŏng Ơi Adai soh dưm hlâo. Gah ta arăng ngă sang Ơi Adai mơ̆n. Ih ƀuh. Ngă bruă ană ƀôn sang Ơi Adai mơ̆n. Tơpul đang anai đang adih yua Ơi Adai mơ̆n. Pơ kơ ană ƀôn sang ta hơdip čar arăng ta hrăm tui mơ̆n. Anai ñu kơ ta ƀuh ră anai anŭn ta hmâo hrăm tui ôh kơ ƀuh mĕt wa. Yua či ƀai ta thâo, ta hmâo hrăm tui yơh mĕt wa. Ta thâo ta hmâo hrăm tui lĕ ta ƀuh ră anai thâo pơmưč. Ƀơi anŭn mơ̆ ta hmâo hrăm tui ôh. Pơhil dăng ta djă amăng thŭn amăng blan tăm yơh, ih ƀuh yơh. Tăp năng hil djai tơ djai drơi. Pơkah nao phung nanao yơh. Anŭn jĕ eng tơlŏ pơtâo jing. Ta thâo mơ̆ tơlŏ pơtâo mĕt wa. Tơlŏ pơtâo gơ̆ ta teng thâo pơčah. Tơlơi pơmĭn mơnuih ta ră tĕt ană mơnuih ta teng ƀu thâo pơčah ôh. Yua kơ thâo, tơdah ñu thâo pơčah ñu hmâo tơlơi pơmĭn yơh. Ñu thâo krăn anai kơ ñu pô lĕ ñu jing. Anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ kâo ƀuah abih bang mĕt wa yang ƀôn sang ta hŏ, kâo ƀuah ƀing tơpul. Ñu ƀu thâo krăn ôh, ñu pia kŏ pơdlŭt ayŏng adơi plơi pla. Či ƀai kâo thâo ñu ƀu thâo krăn, ñu lĕ ƀuh ta kơ đaŏ yơh hmâo Ơi Adai laih. Kơ abih bang bruă ta hmâo Ơi Adai sui yơh. Yuan ñu hmâo Ơi Adai mơ̆n, Mi ñu hmâo Ơi Adai, Prăng ñu hmâo Ơi Adai, Trung Quốc ñu hmâo Ơi Adai. Lu hmâo Ơi Adai sel đôč yơh. Samơ̆ brơi ta thâo. Sang anŏ ta pô. Hlơi ta lĕ. Anŭn yơh, akŏ ñu anai lĕ, kơmơi kiăng ră ruai kiăng hmâo tổng liên hội, Yuan lĕ tổng liên hội ta lĕ kiăng kual ta pô. Sang jơnum, laih dơ̆ng kiă kriê, laih dơ̆ng prăk ta pô, djru ta pô, ană ƀôn sang ta pô mơ̆n. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai hă anai lĕ arăng ri dưm mơnuih ƀu djơ̆ ôh, dua čô tlâo čô arăng dưm ngă khua hmâo. Ñu hmâo, ñu dua. Ñu hmâo kơ tơlơi, mơi ră ruai ƀĕ ñu hmâo kơ hmâo 100 čô. Ñu yap yơh. Ƀu dŏ 50 čô, arăng dưm sa kual. Anŭn kah. Hơget ñu kiăng 50 čô, anŭn 50 čô, ƀôdah 100 čô anai yơh, ñu dưm hmâo chi nhánh tơ ñu. Prăk ƀơi anŭn rĭm blan tơ ñu. Anŭn kah ñu tui tài trợ, ñu djru ƀing tơnap tap, laih ñu mă bruă kơ ñu pô, ngă bruă kơ sang jơnum, ƀôdah ngă bruă sang văn phòng quốc hội anai thuê sang arăng, ƀôdah tơ bưp văn phòng anai, bưp văn phòng adih. Bưp čar anai, bưp čar adih, prăk ñu tơ anai. Anŭn luật lĕ Mi anŭn. Yua rĭm čar hiư̆m pă ih ƀuh čar Mi, lu tiểu bang. Anŭn tơlơi lu tiểu bang hiư̆m pă ƀuh. Tiểu bang North Carolina mơ̆ tơ ñu sa ƀŏk mơ̆n, sem gru ñu. Sem gru tiểu bang, ƀu djơ̆ sem gru lŏn čar ôh. Pơ Raleigh, sa ƀŏk mơ̆n sem gru tiểu bang. Green, sa ƀŏk mơ̆n sem gru Green, anai sem gru tiểu bang. Sem gru phŭn anai lĕ, ih ƀuh sem gru phŭn anai lĕ sem gru dŏ lĕ pơtŭ. Hăng krĕč čĕč anai yơh. Sem gru phŭn anŭn. Pơ sem gru tiểu bang. Rĭm tiểu bang khŏm hmâo sem gru yơh. Ñu hmâo Yuan pia tổng liên hội ñu mơ̆n, hmâo tơ ñu kơ bruă găt lĕ đaŏ anŭn. Ñu bruă lŏn ala. Yua anŭn ta kơƀah ră anai lĕ, ta kơƀah tui duah, ta ƀu lăng ôh, ta lĕ hmâo tơ ñu jrum, đơ sat ta ƀu kiăng ôh, sem jrum anŭn mơ̆n. Tơlơi ñu pơhnil sum ao ta. Arăng thâo sa sum ao ih hơnil. Sum ao ih hmâo tơl ôh. Ih tơl lĕ ƀôdah ih sĭt hăng jrum anŭn mơ̆n. Ih lăng đơn giản đôč prăk pih păng trơm kơnao ih blơi. Sa jrum ih lưh biă mă ƀơi lŏn anai. Samơ̆ ta ƀu kiăng ngă ôh jrum, ta ƀu blơi ôh jrum anŭn. Ta nao blơi rơdêh tih tih. Ta rơbơi sang tih tih, ta rơbơi mah tih tih. Lu ta blơi tloh mơ̆n blơi. Bruă ră anai tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n. Ta kiăng hmâo, ta kual hơjăt ta hmâo sang anŏ. Ta anai ta hmâo sang anŏ. Nao pơ Mi anai jơnum pơ Mi, tŏh brơi kơ Mi. Anŭn yơh. Nao pơ sang jơnum mŭt hăng tơpul Yuan, jơnum hăng Yuan, tŏh brơi kơ prăk Yuan. Ta pô tơmŏ jing ñu pă. Anŭn mrô sa ta kiăng tui ĕp kơ tơlơi gum gŏp kual ră anai ta khŏm hmâo sang anŏ ta pô. Hmâo yơh sang jơnum, anŏ sang jơnum ta pô anŭn lĕ ñu ƀu hmâo atur ôh jing. Mơsĕ hmâo yơh atŏk, ta ƀuh atŏk pơngao anŭn, tlôt anŭn atŏk anŭn samơ̆ tlôn ñu hluh kơ. Ñu hluh pơ ñu nao, ñu rô pơ Hà Nội dih đa. Đa ñu rô pơ dih, rô pơ anai anai yơh. Ih lăng kơ Jrai ta hmâo kơ sang jơnum ta kơ, samơ̆ pơyŭ anŭn lĕ ñu hluh. Tơm ană ƀôn sang Đêga ta pơyơr ƀơi anŭn ñu hluh pih pơ anai yơh. Pơ anai hluh pơyŭ anŭn hlơi thâo. Ƀing djă bruă mơ̆n anŭn ñu thâo ñu čing, ñu či prăk anai, či prăk anai. Ƀing mơnuih ană ƀôn sang anai jơnum ƀu thâo ôh mĕt wa. Ơ yơh ƀôn sang, mơi mơčih tơ anŭn tơlơi yơh lĕ, bơni abih bang tơdah ih hmư̆ mơi ră ruai ka ƀu tŭm nŭm, lĕ ka ƀu găl ôh, rơkâo ih bình luận kơ pơgŭ, mơi hmâo mơnit mông lĕ lĕ. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.